The word of the day is Más. Más. N krê más kafé. N krê más kafé. N krê prende más sobri. N krê prende más sobri. For more information on how you can learn Caboverdiano, visit us on Facebook at Learn Caboverdiano or email us at learncaboverdiano at gmail.com.